Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! দিলেই দেখবেন কি কাজ করে। একবার দিয়ে। এটাই তো আমরা সিস্টেমটা চাইতে চাই, মানে যাতে না, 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 না। এবার আপনারা ঘরের, আপনারা আশীর্বাদ করবেন। Long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. Long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. Tini Taltola o Gram Panchayat je phainai 8 tarikni election ni bagwi chwng nogo nogo thangwi prochar khailaimani. Omo wngkha chini 6 number ward, seat hingkha khe 11 number seat. Chwng obono o seat kaisa phano chwng bwkha thwiya kwrwi chini Tipra Motha, TCF, omo bai chwng chongjak, obono twi chwng tini nogo nogo joto nogo no thangwi chwng prochar khailaimani. Hingkhe chwng o procharo chwng kaham positive no answer mankha, public ni reaction bo kaham no mankha. Hingkhe chini tongo yang prathi, chini borom gwnangjwk Supriya Singha, bobo tongo. Hingkhe chwng oro pal khaino chwng joto chini leader rok bai jotono nogo thangwi prochar khaimani.